21 अक्ट'बर 2024 सालो निउलि मेरिड कापोल kaijakma yagulo berainani bagui nokni simi fungo no ongkhori thanglaikha berailainani bagui borok khoroknwi berai akoi sapung hingkha to borok park rogo tei jaga jaga restaurant rogo chalaikha tei berailaikha kwbangma jagao no tei sapung beraibaimani yagulo hor paisingo hingkha nogo phaiui sokpaikha phaiui sokpaimani yagulo nokni puma buphan notice khlaiui mankha je nokni simi je ongkhorui thangmani boni bwsla tei bahamjak tei phaiui je happaimani bwsla tei bahamjakni mwkhang expression tei behavior rok belai kheno changes wngjak. Family members rok nugui mankha borok bihik bwsai khoroknwi kebo bai kok saiya tei bihik hinkhe belai kheno kabui tongo bwsai hingkha nogo phaima logi no borokni room o habwi achukgwi kebo bai kok saiya tongwi tongkha yang bihik hingkha kano kabo. Family members rok omo kahai borokni behavior no nukjagui tamo hinui chungma bai borok kunu phano saiya nilar siring sorok wngwi tonglaio. Yango bwsla hingkha nilar wngwi achukgwi tongo tei yango bahamjak hinkhe kabma lengui porjonto thangkha tei lengui jephru sijakha afuru bo swngkha bwkrajak tei bwkrasong tamo wngwi obo kahai norok mwkhang somlaiui kabui tonglainani nangkha hinui chungmani yagulo bo bahamjak kokthaisa pungya nilar wngwi tongo ah jorao bo bwkrajak swngmani no kunu phano response rwiyakho afuru bo. Paribar ni borok no belai kheno swngma bai tamo wngkha hinui hinkhe borok bo khoroknwi mililaiui uansuklaikha borok no kubui kok saui rwma chawano hinui hinkhe kubui kok samani yagulo tei paribar ni borok rok o kok rok no khnamani yagulo joto paribar ni members rok no uanajaknani nangkha o kok rok no khnaui hinkhe o kok rok tamo wngkha o borok no tui no tini ni video o saimanlainai hinkhe video no chengnani swkang jotono no puila koinani muchungo je ani channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapok di tamoni hinkhe jephru ang video upload khlaio ani channel o afuru logi no norungthani thangwi notification sogwi norok naimanatwi hinkhe phaidi bisi ayang kok saya kwrwi video ni main point no tui kok salainai ni kebo kok salaya siring sorok mwkhang somui yang bihik hinkhe kabo paithogo borok uansuklaikha joto kubui kok sanani bagwi paithogo sabo saka saui paribar ni borok o kok khnamani yagulo kunu phano uansukgwi manliya belai kheno uanajakha tei o problem ni solution bahai kiti khlainai o borok bo kunu phano saimanliya ah jorao. Hinkhe tamo wngkha kaijak borjak kwtal o bwrwi kwtal ni logi o bini bwsaisi bini logi o thangkha hinkhe bini logi o tamo wngnani nangkha tei o tamo wngmani kok no khnaui norok bo belai kheno sago kwchangma bathrai thaijaknai o kok rok khnamani yagulo. Hinkhe phaidi saimanlaiano obo wngkha real story Madhya Pradesh Rewani uporo gotna gotijak o kok rok no tui saimanlaiano. Hinkhe o pura kahani shuru wngkha Madhya Pradesh ni kaisa para ni simi tei ah para bisingo khoroksa borok ni family tongo ah family ni bisingo no khoroksa chwla tongo o chwla hingkha bini porajora college ni simi no khoroksa bwrwi no hamjagwi phaikha hinkhe borok khoroknwi hamjagwi tongmano chwlani nokni borok tei bwrwi nokni borok joto bebak no saimano and finally borok sal kwdwngma romwi hamjakmani yagulo kheno college rokbai bai akobai borok khoroknwi no kaidani kok rok bo salaikha khorokni family ni borok rok mililaiui and finally 2024 sono hingkha no borok khoroknwi kaijaklaikha kaijakmani prai 6 month jora lai thangkha hinkhe paribar ni joto borok rok bwrwi ni phaising chwlana phaising joto no khushi
tongthok chathok keno tonglaio tei kaijaknai bwrwi bai chwlao borok khoroknwi belai kheno khushi no borokni life o. Aboni yagulo kheno din phaio 21 October 2024 ni sal. Dino hwnkhe o kaijaknai bwrwi kwtal bini bwsai no sao phaidi tini berai nailai no beru babani mandir o thangwi hinui. Tamni hwnkha hwnkhe afuru chwlani po bini bwsai ni duty ni suti najak hwnkha hwnkhe bwsai bo jorao free wngma bai borok khoroknwi thanglaika borokni ganani no beru babani pahar o berainani bagwi. Aro thangbaimani yagulo no beru baba mandir o borok prasad rok charogo prasad rok charokbai akobai jagani no kaisa pahar tongo pahar o thangwi borok khoroknwi achuklaikha. Hinkhe borok je jagao tongwi tongo jagao hapar kotor kotor pathor ni abo kahai kuchuk kuchuk. Hinkhe kuchuk kuchuk ni kwni kwchar no borok hinkhe hakchal phaisingtwi nasik naikha hinkhe o mandir ni simi kunu phano nukhurya borok achukmani hinkhe jagao achukgwi borok bwkhani kok salaikha tei abo achukmani ganao no 5 jona chwla rok jagao party khlailai tonglaio chuak nwngwi tei borok tama rok bo songlaiwi chalaiwi tonglaio hinkhe borok bwchawi thangna no naitongmani o bihik bwsai rok kok rok paibai nok paisingo afuru borok kunu phano uansukgwi manliya o chwla 5 jona rok borokni gana phaiwi borok no khar maya jat khlaiwi bihik bwsai no joto 5 jona chwla rok guriwi naharkha. Borok no guriwi paimani yagulo jotoni slai swkang hinkhe o khorokba chwla rok o kaijak chwla bwsai no puila hinkhe bono buo togo tamoni hwnka hwnkhe borok afuru chuak phekjak kefek wngmani bagwi borok kunu phano saimaniya bono bukha tokha aboni yagulo kheno o bwsai no jagani no pathor bai khawui rwo pal pal khlaiwi tei aboni yagulo kheno bini je bihik tongnai bo kunu phano help khlaina muchung phano khlaiwi manya afuru bo. Hinkhe bono afuru bini bwsai no khabai akobai o bwrwi no hwnkha hwnkhe borok khoroksa tei khoroksa tongmung hamya tonglaikha. Bini bwsai ni swkango no bini bihik no rompherejak jorao. Bwsai afuru bono buna muchungo o khorokma borok rok no help khlaina muchungo bini bihik no tobo bo jorao helpless belai kheno borok wngkha 5 jona bo wngkha khoroksa khlaina muchung bo kunu khlaiwi manya bo jagao no mokol muthubwi ma tongkha. Aboni yagulo no borok je rompheremani o borok no bo capture khlai naharkha borokni mobile o tei capture khlaibai akobai joto samung paibai borok no saka norok o kok rok no kebono saka hinkhe chung o video no social media o upload khlai viral khlai rwnai hinui domki rwkha borok no. Aboni yagulo kheno o borok rok teisa hainai borokni khoroktam dol no call khlai nuhunka borok bo hai no hai phaiwi akoi o bwrwi no boni bwsai ni swkang no masa tei masa khlaiwi rompherejak. Aboni yagulo kheno borok jotono chuak kefek konumote khlaiwi bihik bwsai jagani kwtal laiwi.